Bana bewacho razeko katamba, bana bewacho razeko katamba, muze murabo kuno bagatamba, muze murabo kuno bagatamba. Mama we, baraberewe bana bewacho, baraberewe. Barabanza bakaga inyanyura, barabanza bakaga inyanyura, ukagera n'inyange zo hejuru, ukagera n'inyange zo hejuru, mama we. Bakunzi mudukurikirana ku mbuga zacu za ngurukanabumenyi muri Manake Burundi, ntengeshanya kuguma ibatohoreza ishika kuri buri muntu wese afise impano itandukanye. Ubu tukaba turi muri komine Ntahangwa, zone Kamenge, aho twahuye n'umunyamwuga mvabwenge. Arashobora kutwibwira akazina kiwe. Je bakaba banyita Kinditsi Yohani, akazina k'ubuhanzi bwanje bakaba banyita Umufasa wa Sitamani, nkaba nkora ngaha mu gisagara ca Bujumbura. None ka Cinditse Yohani, ni ryari watanguye kuvuza uyu muduri, ko tubona usharize cane mbere ku bintu tutari tumenyereye? Uyu muduri yatangiye kuwuvuza mu 2019, kugeza n'uno mwanya ndacawuvuza kandi uramfasha vyinshi. Mbega uriko uravuza umuduri, hari akantu ushobora gutahukana muhira? Mbega bigenda gute? Akantu iyo kabonetse ndagatahukana, iyo katabonetse naho ndabona ko nawe nyine atari bibi, ari vyiza, kuko tuba twayaze n'abantu benshi, twaganiriye, nageze n'ahantu ntari kugera ntagafise. Aka karankorera avantage, nkatembera, nkaganira n'abantu benshi, n'akantu bibaye ngombwa akaronka. Ikigo rero Manake caje kugira ngo gishobore kwishura inyishu z'ibibazo musanze mufise, aho umunyamwuga aba ariko arakora ibintu ugasanga ntibiriko biraronka aho bigurishirizwa, aho uvuga yuko usohokana umuduri rimwe na rimwe ukaronka canke nturonke. Urahawe ikaze mu kigo Manake kugira ngo ivyo vyahora bigutera ibibazo bigabanuke. Murakoze. Mbega urashobora kuducishirizamwo uwo muduri, akaririmbo? Ego. Burundi muririmbe mbarira abatakuzi, abakozi bafashe mu kugushimage, urangwa mu makungu kubera ubwiza bwawe, ese ubutwari bwawe bushemezwa na bose. Umutwenzi utarashika, Abarundi baririmba bose, baririmba Uburundi turimo, Burundi bwacu, gihugu ciza, nutera imbere. Barundi, Barundi kazi, hagurukire rimwe dutera iteka Uburundi, tubwifurize amahoro. Ni iki woshikiriza abariko baratwumviriza badafise impano canke bafise impano bashaka gushika aho ugeze wewe? Aha ni ukuvuga abasanzwe bafise impano ntibotinya kwegera aho abantu bari, kuko na jewe iki gituma ngaragara cyangwa igituma mboneka ni uko natinya aho abantu bari. Aho ngeze abantu bari ndabacururangira, bakaryoherwa, bakavuga ati uzotera imbere kuko ibikorwa byawe ni byiza. Rero aba n'abadafise impano turabahamagariye gukunda impano nk'umuziki kavukire nk'ibi, nibyo bintu byaranze Uburundi, byatanguye birera Uburundi kugera n'aho bugeze. Mu yandi majambo uravuga ati abanyempano ntibotinya gusohora cyangwa gushikiriza impano zabo. Yego cyane. Ego, kubera iki uvuga ati bene impano ntibatinye gushikiriza impano zabo? Njyewe ubwa mbere na mbere ntaratangura gucuraranga, numva umenga kuzoba umuhanzi cyangwa umusitari ni ibintu bizongora cyane, ariko maze guguruka amaso, maze kuronkaho n'aka kantu mvuza naho n'abandi ngo ndakavuza, ariko nyene abantu bagatega amatwi bakaza kumviriza, byatumye negera abantu n'abari kure bakegera, canke jewe nkabegera. Tukaganira, kuko ntiwokora igikorwa mutabanje kuganira nabo muri kumwe. Nicyo kintu cyamfashije hanini. Mbega hari abagenzi wowe warungutse kuva utanguye gukora uyu mwuga wo gucuraranga, ariyo mpano yawe? Ni benshi. Hariho ikigo BB Music gikorera ngaha muri Bujumbura, hajya kwa Venera. Hariho ni na radiyo Bonesha FM, hariho na Bujumbura FM. Hose ni ahantu twagiye duhura kandi bamaze kugaragaza, bamaze kumva n'amajwi n'ibikorwa byanje. Hariho n'abandi benshi cyane ngaha muri ville tumaze kubona n'abaranzi, abambona ngaha kuri televiziyo canke kuri kamera baca bamenya, baca bavuga ati: "Ujya ni wandacuranga wa muduri." Baranzi cyane. Ego, twebwe turiko turagufata amasanamu, turabo muri manake tujejwe kumenyekanisha imyuga mvabwenge. Abantu bariko baragira ico bariko barakora muri iki gihugu, bitabiriye akamo k'umukuru w'igihugu ko gukora, gukurura amaboko mu mpuzu. Mbega abo bobo wipfurije iki, aribo batumye dushobora kuvugana uyu munsi ku maso mu yandi? Ni ukuvuga turasaba Imana ihezagira ibikorwa n'abakozi. Niba by'ukuri mukora ibikorwa byiza kandi bishimishije, Imana ibongera umugisha kandi bahezagire mu bikorwa byanyu, mukomeze guteza imbere n'abandi kandi namwe mwiyongere mu mirimo yanyu. Murakoze. Murashobora kubandanya muducishiriza ko akandi karirimbo koba kaguhimbara, ukunze kuririmba? Yego cyane. Bana bewacu barazego gatamba, bana bewacu barazego gatamba, muze murabo ukuntu bagatamba, muze murabo ukuntu bagatamba. Mama we, baraberewe, bana bewacu baraberewe, barabanza bakaga inyanyura, barabanza bakaga inyanyura, ukagera n'inyange zo hejuru, ukagera n'inyange zo hejuru. Mama we, baraberewe, bana bewacu baraberewe. Aba ni abana beza bo Burundi, aba ni abana beza b'Abarundi, baveza akaranga ku Burundi, baveza akaranga k'Abarundi. Muze muraba ukuntu bagatamba. Mama we, baraberewe, bana b'iwacu baraberewe, barabanza bakaga inyanyura, barabanza bakaga inyanyura, ukagera n'inyange zo hejuru, ukagera n'inyange zo hejuru. Mama we, baraberewe, bana b'iwacu baraberewe. Manake yaje.